33, hadiisi 824. Imaam Bayhaqi a na ka taray nga wane tira ra, juzu hinkanta lamba 123. Iri faham wala? Naam. Iri ma koy. Man no? Iwayanta, an yakuna julusahu, a go jingaro sunney kaŋ yaŋ ga te goray ra, kaŋ ga te goy wane yaŋ ra. Jingaro sunney kaŋ ga te goy wane ra. An yakuna julusuhu, a wane gora ma te, fi tashahhudayni, tayya hinka ra, ala ma jaa fi hadhihi al ahadith, sifey kaŋ yaŋ ka hadiisey wo ra kaŋ iri ga ka ga filla dumo. An Abi Humaydi as-Sa'idi. Aba Humaydi as-Sa'idi annahu qala, a ne, fi sifatihi salata nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, a wane sifa kaŋ a te Irkoy Diya jingaro se ra. Fa iza jalasa, hala Irkoy Diya goro, fi rakatayni, arka hinka ra, jalasa, a ga goro, ala rijlihi al-yusra, a wane cewa boŋ. Wa nasaba al-yumna, a ma ce guma sinji. Wa iza jalasa, hala a goro, fi rakati al-akhirati, arka kora ra, qaddama rijlahu al-yusra, a ga nga cewa din daŋ jine, a ga a ka taray nga cire, a ma a daŋ jine, a si goro a boŋ. Wa nasaba al-ukhra, a ma ce fa kaŋ cindi kaŋ ti ce guma, a ma a sinji. Wa qa'ada, a ma goro, ala maq'adatihi, nga wane goroyaŋo boŋ. Wo-ne nga ti at-tawarruku. Wo-din se no fuqahawey ga ne at-tawarruku. Nga no ti al-julusu ala al-warqi. Bora ma goro nga wane ankoro boŋ. Iri faham, al-warqi nga ti ankori. Bora ma goro nga ankoro boŋ. Naam. A ne Irkoy Diya alayhi salatu wassalam da a to nangu kaŋ a ga goro nga wane arka kora ga, gora kaŋ a ga te ne. Cewa a ga a jilmandi no, a ma a daŋ nga jine, a ma a ka taray nga cire.